Bakunzi bimbonesha kure Agaseke BTV, cyane cyane b'ikiganiro Nshikana, ndabaramukije canke ndabahaye mwiriwe bivanye n'ahantu muri. Uyu munsi mu kiganiro Nshikana ndabazanye muri iyi alimentation ABG City Alimentation Ejo Hawe. Nje kubereka kubera hariho abantu benshi bagumye bansaba yuko twobashikana ahantu bashobora kuronka ibintu vyo gufungura bizimbutse, na cyane cyane ibintu vyo muri alimentation. Turetse n'ico, ngira murabizi yuko ibintu mu masoko birazimvye cyane, ku buryo umuntu atwaye amafaranga agaruka agaragara. Mugabo rero ndaje mu ma alimentation yose, ndashimye kubazana muri iyi. Ngira ngo byinshi muraza kubibona nininjira impamvu nabazanye kuri iyi alimentation. Hari ibintu byose mwifuza, hagaca haba n'ibintu bizimbutse, ibintu by'umuceri, ibiharage n'ibindi bintu byinshi muza kubona, tutibagiye ibindi by'imivinyu, bisuguti. Noneho muraza kubibona. Reka rero tujane murabe ibintu bihari kugira ngo umwe wese ace amenye ikintu akeneye, hama ace amenya n'aho azokironderera. Bakunzi b'Agaseke BTV, murabona ko nashitse. Ubu rero ngira muko murabibona ibintu bihari. Hari shokora, hewe shokora y'amadolari. Urumva hari abantu muhora muza muje nko kunywesha igitoro ngaho kuri sitasiyo, mugakenera gutahana utuntu tw'abana. Hari ibintu byinshi hano, hariho n'ibisuguti by'ubwoko bwose byinshi, nako murabibona. Hari imbombo, amashokora nyene yandi, amaji, ibinyobwa bitandukanye muri make. Turetse ivyo rero, hariho abantu b'abamama mukunda guteka, mukaba mushaka amavuta y'amagolden ameze neza. Igiciro birazimbutse rwose, ntiworaba. Murabona amavuta y'amahoke, huile de tournesol, ku bantu bayakunda vraiment ntimuzobura ahantu musumira. Hariho abandi bantu rero bakunda kwiyumvira ngo huile d'olive ngo aragoye kuboneka. Hari abantu bazi iti n'amavuta ya elayo nivyo, hanyuma akaza aragura twa tuntu tw'igihumbihumbi utabuzi nuko ari original. Kwe kutoza kugura ya ukareka kuja kugura kuri barya bantu bayarereza. Hari ayari hagati na hagati, hakaba utu duto duto n'aya manini manini. Nibaza yuko ibi vyo biraboneka. Amaji y'ubwoko bwinshi cyane kandi azimbutse kweri. Uru rucupa rwose urabona ingene rungana, 650 ml. Hari abantu mukunda grenadine, ngizi hano, mirinda hano, ngizi hano. Je urumva nta muntu yovuga ngo yabuze ikintu cyo kunywa hano. Ndabira nk'iki kiji cose kuri 2000, vraiment 2000. Ibintu vraiment bihari ngaha ni byinshi cyane. Aha rero turetse kuri ibi, tuce tugenda ndabereka ikintu. Urabona amazi, iyo uri ngaho utondeye igitoro, uriko urarengana mu ibarabara, ukibuka ko unyotewe, hari amazi menshi kandi Kinju, Jibu, Aquaviga. Hari serviette en couleur, serviette en couleur. Hari abantu mukenera papier mouchoir mushyira mu modoka nk'ahandi. Abigeme n'abadamu twabibagiye hano, bafite ibintu byinshi cyane. Pampers, Kotex, abadamu n'abakobwa, nibaza yuko mubibona mushobora kugurira amakotex ameze neza. Si izo gusa, ngizi n'izindi Kotex ngaha. Utu dufise na esthétique idasanzwe. Amapampers rero yoyo ubwoko butandukanye, sinigwa ndavuga. Turetse ivyo rero, murabona ibintu vy'amavuta, abantu bakeneye aga fraîcheur, ngaya amavuta vraiment ni menshi, sinigwa ndavuga. Amaparfum, amaomo, abantu mufise abana, abantu mukeneye kuwambara impuzu zanyu zisa neza, ziciye zera ngo de, amaomo ubwoko butandukanye. Nabo abantu muba mukeneye guhitana agacupa mufise ibidaje, nibaza ko atakintu muzoburira ngaha anye. Reka ndabereke ibindi bintu. Hari isabuni iriho umukobwa mwiza, très jolie. Ni isabuni mbona yuko ishobora kuvura ngo ibintu vyo ku ruhu. Amahere n'ibiki, urumva uyikeneye ucuza ngaha muri iyi ABG City Alimentation. Iyi murasanzwe muzimenyereye, zino sabuni zihari ku bwinshi ngaha. Hari izindi rero burya z'imvaburaya, ngizi zisabuni zitwa Fa. Murabe muze muraza, abantu mukunda isabuni en citron, ngizi ngaha. Shaza, abakunzi ba Shaza, ngizi ngaha, vraiment zihari ku bwinshi, tutibagiye yaya za zindi zo gukaraba Baygon. Imibu ntizosubire kukuraza udasinziriye, irahari. Abantu mutanga ama cadeaux ku ba chéri banyu, ngibi ngaha, ibintu biruzuye vraiment. Ama dentifrice atandukanye, ama pailles, abantu mufise amabutike n'ibindi bayakenera, murabibona. Signare, hariho abantu ngo bahora badandaza pirate ngaha. Hari, murabona ama papier hygiénique, hari ay'ubwoko butandukanye, bafise na esthétique na Vim, murazibona. Byo mukeneye koza ivyombo, mukeneye koza ibiyo, ni ngaha. Nibaza yuko murabona hariho amasabuni yo gukoropa, koza imiduga, kugira iki, koza ivyombo. Ni ibintu vyiza vyiza gusa, murabibona aha. Vraiment umaze kuhamenyera, nta handi wosumira, ni ukuri sindababesha, nta handi wosumira, kuko igiciro ni ciza cyane, kijya nyene tumenyereye no mu ma quartier. Ubu rero ngira tuje ku bantu bateka. Hari mayonnaise zimeze neza. Abantu bateka, mayonnaise originale murayibona, ntimuzohave mubura ahantu mugurira shaye mugure pirate. Ngaha hariho originale. Abakunzi ba ketchup, ngiyi ngaha irahari. Hariho n'ama spaghetti n'ibindi byinshi nza kubereka mu mwanya. Reka rero tugende ndabereka ibintu by'ibinyobwa. Na Heineken, iyo uvuye ku kazi wumva yuko winyoterewe, karamara inyota, karibu ngaha. Haca haba ibintu vy'imivinyu rero, imwe imeze neza, iyo yose noyidondagura ndayimare. Urabona hariho Dompo, hariho Isabelle de France vin rouge, hariho n'izindi nyinshi ntashobora kudondagura, ni ukuri. Drostidi, kugira ngo ubibone neza byo gusaba yuko turaza ngaha, gasa neza. Mugabo n'abakizwa rero ntibabibagiye, hano hari imivinyo itambiye, sinzi ko mwari mubizi. Chéri wawe ugira umuhereze cadeau ari umukizwa, ntuze witinye. Hariho izindi ngaha, izi zose ni iz'abakizwa izi. Haca haba rero n'abandi nyene bakunda bene izi. Niyo muri café irahari. Nukuri sinozidondagura ndaziheze, vyiza muhashika mukirabira gusa nyene. Ibinyobwa vyo bihari, nukuri ntiwobura. Leffe, abakunzi bayo, Stella, urabona kandi vraiment zirazimbutse, ntimuzobure kuza. Oji, urabibona. Ibinyobwa ni ukuri, ibinyobwa ntibibura, ni byinshi cyane. Ni ukuvuga hari ibinyobwa bitandukanye, uwo ari we wese ntazobura icana, kuko urabona yuko n'ushaka iza Brarudi zirahari, ushaka imivinyo irahari, ushaka Heineken irahari. Ivyonye numva ntobirandira ko cyane. Shaka kuvugana n'abavyeyi rero hamwe n'aba bantu bihereza amata ameze neza mu gitondo, ni do ngaha. Hariho na Cerelac, hariho Supale, hari France. Nibaza yuko nimba ushaka ku mwana wawe agira amagara meza, ukamuha ibintu wizeye bifite garantie, karibu ngaha ABG City Alimentation. Okay, reka rero ndabereka ibindi bintu. Hariho abantu bakunda ibizina, ngibi ngaha. Ni ukuvuga aho uba uri hose urashobora kubitana, kandi bihari by'ubwoko bwinshi, murabona. Karibu ngaha. Hama ama Kraft, abantu mukunda ama sardine, aha harahari y'ubwoko bwinshi cyane. Urabona hano vraiment hari ibintu byiza cyane. Wowe uranashwa waye. Urabona ni ibintu byinshi by'isuku. Ushaka guhitana Maggi, apana bimwe byo kuguma kamwe kamwe ku butike, ngaha zirahari n'amasosi tomate. Namwe ndababarira, hari abantu rero baba bagwaye barababujije umunyu. Ucuza ngaha hari ikintu rero ntogenda ntavuze. Hari abantu b'abadiabétiques babujije kurya isukari, mugabo iyi ni bon kandi uyisanga hano honyine. Ni ukuvuga yuko uraza ukagura kano gasukari kawe, hama ugacuza, ugateka. Hanyuma umunyu nawo, umunyu wo kuri table, vraiment uyu ni mwiza cyane. Ngaha nukuri nta kintu nibaza ko mwobura. Hari café nziza ngiyi ngaha, hari icayi amare. Hariho abandi bantu nshaka kubarira, abadamu. Iyo tugiye gusuma ukumva umuceri bariko bagucira 5000, ca wiranda. Uyu muceri je niho nama ndawugurira, ugugwa 3600, kandi uwo muceri ni umutanzania wa kabiri, uramota, uragwira. None kubera iki woja kugura uwuzimvye kandi hariho uwuzimbutse? Vraiment niho niho n'umunyu, ubufuka wunga buraremye, burakwija ibiro. Ucuza ngaha, uca ugahitana, ugaca witahira. Nuko rero je nibaza yuko ibyinshi mwabibonye. Niwakenera guhitana igitumbura c'umwana, ngiki hano, udukaranga ugenda urarya canke ushira umwana, ibisuguti na sésame. Hariho umuntu yanka kugura sésame ku kiro kubera zizimvye, ariko ziri ngaha vraiment ntibizokwankira kurya sésame. Nibaza ko nta kintu na kimwe ntaberetse: amableban, ubuki bwiza cane. Hari ibintu byinshi baje, ni ukuri sinobivuga ngo ndabimare. Hari ibintu byinshi. Karibu muzohashike murabe ibi byose ndiko ndabereka, muzoze mwirabire, muzoca mubona n'ibindi mba ntashikiriye. Nuko rero mu kiganiro gikurikira nzobajana ahandi.